Nyob zoo, nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej nyiam txog paj ntaub na yom. Nej caum kuv hauv YouTube na, kuv qhia rau nej paub hais tias kuv muaj cov paj ntaub zoo li no muag na yom, kuv muaj cov paj ntaub zoo li no muag, kuv xaus cov qhov dluag Hmoob zoo li no muag na yom. Cov no yog qhov dluag Hmoob txiv neej na yom, tshub no tshub txiv neej yawg na. Kuv qhia nej paub hais tias kuv muaj li no muag na yom, cov paj ntaub zoo nkauj, paj ntaub ua xov ci zoo nkauj li no xwb na yom. Yog leej twg xom cai, leej twg xav xaam kuv ua rau lwm xyoo los ua tau na. Nej tiv tom kuv hauv tshooj YouTube no los yeej tau, nej mus tiv tom tom Facebook los yeej tau na yom, tom kuv tus fanpage los yeej tau na. Vim rau qhov hais tias kuv muaj paj ntaub li no muag na yom. No na yom, ces kuv hais rau mej paub tias kuv lab ua lwm xyoo na yom, lwm xyoo kuv lab ua tshub txiv neej li no, tshub poj niam li no, tshub plhob xais, tshub qhoj qhua na yom. Kuv ua plhob xais li ni na, lwm xyoo kuv lab ua na yom. Nej yuav ntau ntau, yuav, no yog paj ntaub tawm tes os, no yog paj ntaub tawm tes zoo nkauj li no na yom. Yog nej yuav ntau 10 tawm cev, 20 cev, 100 cev coj mus muag los kuv yeej ua tau rau mej tag nrho na yom. Tab sis mas nej yuav tsum ua, yuav tsum au las qha xoom na yom, ces kuv mam ua no ntau rau mej na. Ces tshub txiv neej kuv coj peb saib no xwb, kuv muab peb saib tshub poj niam na yom, tshub poj niam loj loj li no. Tos tseem kuv muab lub nraub qaum peb saib tsam na yom. No, lub nraub qaum tsho na yom, lub nraub qaum tsho tus paj ntaub zoo nkauj li no na. No, lub nraub qaum tsho li no na yom. Zoo nkauj li no na. No na yom. Ces kuv muab tshub poj niam peb saib na. No na yom. Daim sev na, daim sev, daim sev tuab neeg laus na yom. Zoo nkauj li no na. Tshub poj niam txiv neej na yom, tshub poj niam txiv neej, tshub plhob xais li ni na, lwm xyoo kuv ua li no na yom. Leej twg yuav los nej xaam tau na, leej twg yuav los nej xaam tau na yom, kuv muaj muag na. Kuv muaj muag thiab kuv ua, nej au paj ntaub xwb los kuv ua paj ntaub rau nej. Nej tsis au paj ntaub, nej au ua plhob xais los kuv kuj ua plhob xais rau mej tag nrho na. Leej twg xom cai tiv tom tuaj na yom, tiv tom tuaj na, tiv tom tuaj rau kuv tus Facebook Darinia na yom, lossis kuv tus fanpage Paj Ntaub Hmoob BY, kuv tus YouTube na yom, Paj Ntaub Hmoob BY Darinia, ho yog tus fanpage yog Qhab Yawg Hmoob thiab Tshub Plees Plug Kom Dawb na yom. Ib tshub plhob xais li ni, ib tshub poj niam yog tias ua tau tsis tau de nyiaj li no na yom. Ces yog nej yuav tshub khuj los tshub qhoj qhua los no ces kuv ua tshub poj niam 5000, tshub txiv neej 5500 na yom. Ho yog hais tias tshub me nyuam tub los no ces yog tshub me nyuam tub luaj li cas, me nyuam ntxhais luaj li cas na yom, ces mam hais las qha taag ham na yom, vim rau qhov tias yog tsis li ntawd los no ces kuv kuj tsis paub hais na yom. Ho yog tias hais au paj ntaub nkaus xwb los no ces tshub me nyuam tub ces, tshub me nyuam tub ces yog 2000, me nyuam tub 2 xyoo txog 6 xyoo 8 xyoo na yom, ces 2000. Ho yog tshub me nyuam ntxhais los no ces yog 1800 na yom. Ho yog tshub loj dua ntawd ces las qha taag ham na. Ces kuv muab tshub me nyuam tub me nyuam ntxhais peb saib na yom. No na yom, tshub no yog tshub me nyuam ntxhais. Tshub me nyuam ntxhais no yog 6 xyoo hnav na yom, tshub me nyuam ntxhais 6 xyoo hnav na. Yog zoo nkauj no na yom. Yog zoo nkauj no na, leej twg nyiam los nug tau na yom, leej twg nyiam los nug tau, xaam tau na, me nyuam ntxhais 6 xyoo. Nej tsis nyiam tus lais no, nej mus nyiam tus lais, kuv tus lais thiab kuv tias muag zoo zoo no los nej xaam kuv ua tau na, tshub plhob xais li no kuv ua na yom, yog lwm xyoo na. Tab sis nej yuav tsum xaam lub sij hawm no mus los yog lub sij hawm thaum lub 1 hli ntuj 2 hli ntuj los kuj tau, lub 5, lub 3 hli 4 hli los kuj tau na yom, tshub plhob xais os. Ho yog tshub, yog paj ntaub xwb los no ces hnub nej mam xaam los tau. Ho txawm tias lub 7 8 hli nej mam xaam los yeej tau na yom, kuv tshub plhob xais na yom, kuv ua na yom. Tab sis yog tias lub qhab tsoos ntau ntau lawm txaus thiaj kuv kam nom cia na yom, kuv kam nom cia tias pes tsawg tshub na yom, es kuv ua tau pes tsawg tshub xwb lauj no ces yog tshub plhob xais os, yog ces kuv tsis lab order tshub plhob xais lawm na yom, ces kuv yuav lab tshaj phob cov au paj ntaub xwb na yom. Ces tam sim no tseem tsis tau txaus na yom, lawv nyuam qhuav au tshub plhob xais yog ob tshub xwb na yom, ob tshub, ib tshub poj niam ib tshub txiv neej. Ho tshub paj ntaub, au tshaj phob paj ntaub xwb lauj no ces lawv nyuam qhuav au rau, lawv nyuam qhuav plaub tshub xwb na yom, plaub tshub paj ntaub, ho ob txoj hlab xwb na yom, ces tsis tau yuav coob na. Ces yog tias leej twg xom cai, leej twg xom cai tiv tos tuaj na yom, tiv tos tuaj kuv tseem muaj muag rau nej. Kuv tseem yuav ua paj ntaub ntau ntau yuav muag rau xyoo tom ntej ntau heev na yom. Leej twg xom cai los tiv tos na yom, nej au cov la qha xoom na yom, la qha xoom au kiag lub tsho thiab daim sev xwb tsis au hlab au tw los kuv ua tau rau nej tag nrho. Nej au hlab au tw tuab si los kuv ua rau nej tau tag nrho na. Ces tshub no yog tshub me nyuam ntxhais na yom, tshub me nyuam ntxhais, tshub me nyuam ntxhais. Ces cia kuv muab tshub me nyuam tub peb saib na. No na yom, tshub me nyuam tub, tshub me nyuam tub plhob xais na yom, tshub me nyuam tub plhob xais. Xaws khaws nkaus hnav no mas yog hais tias xaws tau khaws nkaus hnav xwb. Zoo nkauj yam li no na yom. Tshub me nyuam tub, tshub no tus me nyuam tub no muaj 11 xyoo hnav na yom. 11 xyoo tab sis yog tus me nyuam tub loj loj rog rog na yom. Aim uab nyam puab hais na. Tshub me nyuam tub loj rog rog aim uab li no hnav na yom. Leej twg xom cai tiv tos tau na yom, xom cai tiv tos tau na. Tshub paj ntaub zoo nkauj, paj ntaub tawm tes ua xov ci zoo zoo nkauj yam li no na yom. Tawm tes os, tawm tes ua xov ci zoo nkauj yam no na. Leej twg nyiam los nug tau na yom, leej twg nyiam los nug tau na. Ces li ntawd xwb os, yog tias leej twg xom cai tiv tos tuaj na yom, tiv tos tuaj rau kuv tus Facebook Darinia na yom. Kuv tus Facebook kuv twb muab tso rau hauv kuv tshooj YouTube ntau ntau lawm na yom. Ces leej twg xom cai los leej twg mus nrhiav tod tiv tos tod tuaj na. Ces li no xwb os, ua tsaug ntau na. Nej los tiv tam kuv hauv tshooj YouTube Paj Ntaub Hmoob Npis Vais Darinia. Ua tsaug ntau ntau rau mej sawv daws.